Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ишаԥу еиԥш, еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Шьыжьы инаркны хәлаанӡа Аҟәа ақалақь аҿы акоммуналтә усбарҭа аҟәшақәа зегьы аус руеит. Аҵлақәа ркаҿара, апаркқәа рырхра, агәамсам ақәгара уҳәа ирацәоуп акоммуналтә усбарҭа анапы иану. Аԥсуа телехәаԥшраҿы 48 шықәса режиссиорс аус зухьоу Заира Бигәаа лиубилеи лыдырныҳәалоит лҩызцәеи лколлегацәеи. Абаҩрҵәыра амш иазкны Аӡҭарчы Дем аҟны имҩаԥысит ареспубликатә спорттә еилакы иеиҿнакааз аӡсаразы атурнир ду. Имҩаԥысит Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи апроект «Уаҵәтәи аԥсшәа» аиҿкааҩцәеи реиԥылара. Уи далахәын Аԥсны аҵараминистр Хана Гәынԥҳа, апроект анапхгаҩы Анна Гәниаԥҳаи IT аменеџьер Дамеи Џьонуеи, Аԥсны акоманда ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Дырмит Габалиеи. Аԥсны Ахада изеиҭарҳәеит шықәсыбжак аҩныҵҟа русура алҵшәа, идырбеит ҷыдала иаԥҵаз аԥсуа корпус аусушьа. Уахь рыҽҭаргалеит 392-к рҿынӡа аиҭагаҩцәа. Еиҭаргеит миллионки бжаки аҳәоуқәа. Аԥсны Ахада иҳәеит апроект аԥхьаҟагьы адгылара шеиҭало. Иахьатәи аиԥылара даара агәахәара ҳнаҭеит, избанзар Аԥсны Ахада Бадра Зураб-иԥа адгылара ҳаиҭеит. Ҳара изеиҭаҳҳәеит ҳазҿу апроект алҵшәақәа. Шықәсыбжак инареиҳаны ҳаҿуп ҳара ҳкоманда, иара убас ҳаиҭагаҩцәа аԥсшәа аҳарҵоит иԥсабаратәым аинтеллект. Иахьа иҳарбеит иаартны уи апроцесс шымҩаԥысуа, ишьҭаҳхит атекст, насгьы иара асаит, априложение ахархәарала ишеиҭанагогьы ҳарбеит, алҵшәа даараӡа ибзиоуп, ахаҭабзиара ҳаракны еиҭанагоит. Бадра Зураб-иԥа иҳаиҳәеит анаҩсгьы адгылара шҳаиҭо, ҳхы ззаҳкыз ахырхарҭа даараӡа ишхадоу, избанзар абызшәа аиқәырхаразы уажәтәи ҳаамҭазтәи алшарақәа, атехнологиақәа ҳхы иаҳмырхәакәа, абызшәа ацхыраара шаҳзамҭо азыҳәаны, иара убасгьы иааиуа ашықәс азыҳәан иҟаҳҵаша, еиҭаҳарҿиаша, ҳҳәаақәа шҳарҭбааша атәы еибаҳҳәеит, даараӡа агәыӷра ҳамоуп, егьырҭ абызшәақәа ирыҵамхакәа, аԥсшәа уаҵәгьы уаҵәашьҭахьгьы аԥеиԥш шамоу ала. Хатә гәаԥхарала ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны Русҭам Агрба Пицунда ахада имаҵура аҟынтә ихы дақәиҭуп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусԥҟа инақәыршәаны ақалақь ахада аамҭала инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Анри Багателиа. Гагра араион Ԥсахар ақыҭан ауаҩшьра ҟалеит. Ашьыжь хыԥхьаӡара рацәала ахәрақәа змаз Руслан Ӡаԥшь-иԥа иԥсыбаҩ рбеит. Аусҭҵаара хацыркуп, абри атәы аанацҳауеит Аԥсны апрокуратура хада. 11 шықәса зхыҵуа ахәыҷы иганахьала ашьаус хацдыркит Гагра араион аҿы. Гәҩарас ирымоу Дмитри Папандопуло зықәра намӡац ахәыҷы иганахьала аус хәымга ҟаиҵеит. Ацәгьоура ҟалеит Сандырыԥшь аҳаблан аус зымуа ауахәама аҵакыраҿы. Ацәгьауаҩ дырбаандаҩуп, аусҭҵаара цоит. Аӡә дҭахеит, ҩыџьа ааха роуит Гагра араион Ԥсоу ақыҭан иҟалаз амашәыр иахҟьаны. Амашьына рныҟәцаҩ аԥсҟы импыҵҟьан, ашьаҟа дасит. Ҩыџьа апассаџьырцәа рҟынтәи руаӡәык иԥсҭазаара далҵит. Нанҳәамза 13 ашьыжь Гәымсҭатәи ацҳаҿы амашьына ааҳәит. Аԥҳәыс аԥсҟы лызнымкылеит, ацаҟьа даахеит, лыԥсҭазаара ашәарҭа иҭагылаӡам. Блабырхәа ақыҭан ажәҩан аҟынтәи иаалырҟьаны атәара ақәшәеит ахатәы вертолиот. Ахҭыс ҟалеит аԥшьаша асааҭ 8 рзеиԥш. Аӡәгьы ааха имоуӡеит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы апресс-маҵзура. Шьыжьы инаркны хәлаанӡа Аҟәа ақалақь аҿы акоммуналтә усбарҭа иаҵанакуа аҟәшақәа зегьы аус руеит. Тәамҩахә рымамкәа ақалақь ахаҿра цқьаны иаанхарц азы иҟаҵатәу маҷым. Аҵлақәа ркаҿара, апаркқәа рырхра, агәамсам ақәгара уҳәа ирацәоуп акоммуналтә усбарҭа анапы иану аусқәа. Абас ашьыжь иаԥылоит Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа. Ашацкыраз амҩадуқәа ӡәӡәо ақалақь иалсуеит иҷыдоу амашьына. Иахьазы Аҟәа ақалақь ахадара напаҵаҟа иҟоуп 14 техника хкы. Иахьатәи аамҭазы ҳа ҳусура цәгьамкәа еиҿкаауп, уааԥсырала ҳаиқәшәоуп, аусзуҩцәа рыла досу ииҭаху амыругалагьы еиқәшәоуп, 80-ҩык инархысуа амҩаду зыԥссо ауаа ҳамоуп, техникала ҳаиқәшәоуп, атехника ҷыдоуп, атехника агәамсам ахь дкарыжьуа, аконтейнерқәа ҳәа игылоу шьҭызхуа атехника ҳамоуп. Урҭ уахгьы-ҽынгьы аус руеит, аидара агәҭацәа рыцуп. Мышкы ҩынтә ицоит, ишыжәдыруа еиԥш, Гал араион аҿоуп агәамсам акажьырҭа ахьыҟоу, хәыҷык иуадаҩзаргьы, ихаразаргьы убрахь иганы икаҳажьуеит. Иазгәаҭатәуп ауааԥсыра аргыларатә маҭәахәқәа агәамсам кажьырҭақәа рҿы иаанрыжьыр азин шрымам. Уи ақәгаразы хазы атехника адыргалароуп, аха ирацәаҩӡоуп инаганы агәамсам кажьырҭаҿы иаанзыжьуа. Ари проблема дуны ирзықәгылоуп акоммуналтә усбарҭаҿы. 50-тәи ашықәсқәа рзы ҳа ҳҭнықалақь Аҟәа зегь раасҭа ицқьоу ақалақь ҳәа иалкаан, иахьагьы ус иҟазарц ахәҭоуп. Шьаҿа-шьаҿа ақалақь анапхгара уи амҩа иануп, иҳәатәуп амашьына ахала ақалақь шазымрыцқьо. Араҟа иаҭахуп ауаҩы инапы. Акоммуналтә усбарҭақәа русзуҩцәа рыда уи залыршахом. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳа ҳҭнықалақь аҩныҵҟа арыцқьаратә усмҩаԥгатәқәа напеилҳәала иаҿуп. Амашьына иаартқәо ҳәа иҳамоуп, урҭгьы аусзуҩцәа аидара ақәызҵо рыцуп. Ауааԥсыра аргыларақәа рнаҩсан ирцәынхо, ихьанҭо гәамсам ҳахылаԥшуеит. Дара аҭелла иаҳзасуеит, аҭел ианаслак амашьына рыдаҳгалоит. Иахьеилдырго акәӡам иахьыцқьоу, агәам ахькармыжьуа ауп ҳәа аҳәоит ажәаԥҟа. Аиашазы, агәамсам иахьахәҭоу аҭыԥ аҿы иаанҳажьыр, иахьабалак икамыжькәа, ҳақалақь ахаҿра ианыруеит. Уимоу, акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәагьы русгьы арманшәалоит. Амра ԥхома, ақәа леиуама, Аҟәа ақалақь ахадара иатәу акоммуналтә усбарҭа иаҵанакуа аҟәшақәа зегьы рхыдҵақәа рынагӡара иазыхиоуп. Есышьыжь асааҭ 6 рзы русура хацдыркуеит. Уажә ҳахьыҟоу Иуа Коӷониа ихьӡ зху апарк аҟны аҳаскьын дырхуеит, агәамсам ықәыргоит. Аԥсшьара аамҭа ҳамаӡам, аԥсшьара мшқәа раангьы аус ҳуеит, уахынлагь ҽынлагьы. Еиҳарак ҷыдала хылаԥшра азаҳуеит амшын аԥшаҳәа, иахьатәи аамҭазы ҳәа, аԥхынра амш азы ҳәа, аԥсшьацәа ишыжәдыруа еиԥш ирацәоуп. Уи инамаданы, гәамсамгьы иаҳа еиҳауп. Еиҳарак хылаԥшра ззаҳуа амшын аҭаларҭа иахьаҵанакуа аҟәара, уа ауаа ҳзықәгылоуп, гәамсамк каҳауазар изықәшәо, нас ҿыц еиҭашьақәыргылаз амшын аԥшаҳәа, убри иаҳа ҷыдала ҳазнеиуеит. Аҟәа ақалақь ахада Тимур Михаил-иԥа Агрба иаҳзықәиргыло адҵақәа анагӡара ҳаҿуп. Аҟәа ауааԥсыра рахь ҳхы нарханы иаҳҳәарц иаҳҭаху убриоуп, ари ҳақалақь ауп, ҳақалақь ԥшӡазар, ицқьазар ҳҭахуп, иахьынӡауала аилкаара рымоуп, убри хылаԥшра зегьы хәыҷык-хәыҷык иарҭар цәгьам. Аҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵы аамҭак азы еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы рҽеихшаны аусурақәа мҩаԥыргон Кьалашәыр инаркны Ачадаранӡа, ахақәиҭра ашҭаҿынгьы аусура еилашуан. Ара ҳадҵақәа даара ирацәоуп, избанзар ақалақь дууп, вот, ара аҵлақәа еилыхтәуп, зымахәқәа иақәу аҵлақәа еилыхтәуп, аҵлақәа иҩаз зынӡа иаахҵәаны, иара иҩыз аҵла еиҭаҳҳауеит иаразнак, уи адагь ашәҭқәа реиҭаҳара асезон аԥхынра анааилак, уигь ҳа ҳуалуп. Егьыс абарҭ апальмақәа ижәбо зегьы-зегьы, урҭ зегь ҵырффаны, убырҭ зегь рыцқьаны, ахәшәгьы рықәҳҭәоит, избанзар ачымазара бааԥсоуп, ахәаҷа иркуеит, убри азыҳәаны ахәшә бзиақәа нырцә абрахь нас аҷкәынцәа аус адулан иааргоит ахәшәқәа, убырҭгьы зегьы абра иҟоу, 2000 ракәу, 2500 ракәу, абарҭ апальмақәа, аԥшӡақәа игылақәа, убырҭ зегьы-зегьы ахәшәы рыҭатәуп, убырҭ зегьы жәа-литрак зырҭоу жәбап, 5-литрак зырҭоу жәбап, уи нас ачымазара шыҟоу ала. Ақалақь ахаҿра ақалақьуаҩ ихаҿуп рҳәоит. Ауааԥсыра рықалақь иамеиҷаҳакәа аԥшӡареи ацқьареи залыршахом. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа телехәаԥшраҿы 48 шықәса инарзынаԥшуа режиссиорс аус зухьоу Заира Бигәаа лиубилеи азгәалҭоит. Имариамыз аамҭақәа инадыркны иахьа уажәраанӡа ателехәаԥшра амаҵ азызуа зегь реиԥш, ларгьы илылыршеит лус гәык-ԥсыкала амаҵ азура. Ателехәаԥшра аколлективи анапхгареи, акыр шықәса аус лыцзухьоу лҩызцәеи лџьабаа ахәшьо гәыкала илыдырныҳәалоит Заира Бигәаа лымшира. Абжьааԥнеиԥш лусурҭатә ҭыԥ аҟны дыҟоуп лиубилеи аҽны 47 шықәса аԥсуа телехәаԥшра аус азызухьоу арежиссиор Заира Бигәааԥҳа. Иахьатәи амш гәылҭәаауп ажәаԥхақәеи азеиӷьашьарақәеи рыла. Лҩызцәа акыр шықәса аус лыцзухьоу иазааҭгылоит русеицуратә мшқәа, лҟазшьа ҷыдарақәа ртәы. Заира Михаил-иԥҳа бара аԥышәа змоу режиссиоруп. Аԥсуа телехәаԥшра аҿиара амҩа ианықәлаз, ашьақәгылара ианалагаз аахижьҭеи абраҟа ирацәаӡаны аус бухьеит. Убри аҟынтәи ԥышәа рацәоуп, аха уи адагьы убасҟан ибыцааиз агәыбылра, аусура агәыбылра иахьагьы, иахьанӡагьы ибымоуп. Убри агәыбылра ԥхьаҟа ибыцзар ҳҭахуп. Аҿар рацәааит, аиҳабыра шәнаскьа ҳәа ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ыҟаӡам, иҟаларангьы иҟаӡам, избанзар арҿиараҿы аԥышәа абаҩхатәра инаваргыланы аҵакы змоу ҟазшьоуп азыҳәаны. Бара бус бзиа ишыббо, абри аҿарацәа иахьа уаха абраҟа ҿыц иҳадаҳкыло аусура иааиуа, убас иазыҟазарц даараӡа исҭахуп. Аԥсуа телехәаԥшраҿы аӡәырҩы абиԥарақәа аус рыцлухьеит, лԥышәа рымалдахьеит Заира Михаил-иԥҳа. Иахьа илхыҵит 70 шықәса, ааԥсара лықәӡам. 47 шықәса раԥхьа Аԥсны жәлар рзыҳәан ихҭыс дуны иҟалеит аԥсуа телехәаԥшра аартра. Убри нахыс Заира Бигәааԥҳаи сареи аусура ҳалагеит аԥсуа телехәаԥшраҿы. Заира дпрофессионалуп, арежиссиор, ажәабжьқәа, изакәызаалак аҭыхрақәа, атематикатә дырраҭарақәа, абарҭ зегьы Заира иахьа уажәраанӡагьы абра астудиа адагьы атематика адырраҭарақәа даара ирацәоуп иҟалҵахьоу. Иҟан иануадаҩыз, аамҭа ҳанҭагылаз, есымша аусура ҳақәын. Ҳара уажәгьы асабша амҽыша шәахьы ҳәа ус иҟаӡам ҳара ҳҿын аусура. Абри зегьы изхызгаз лоуп. Заира Бигәааԥҳа уи Аԥсны дыззымдыруа аӡә доуп ҳәагьы саҟам, избанзар убриаҟара ҩышықәса рыла абри ателехәаԥшра 50 шықәса ахыҵра азгәаҳҭоит, убри лара абри 50 шықәса рыҩныҵҟа иҟалҵаз адырраҭарақәа даара ирацәоуп, авторцәа ирацәаҩӡаны аус рыцлухьеит. Аԥсны ахы аҵыхәа адырраҭарақәа ахьымҩаԥылымгац, иахьҭылымхыц акгьы ыҟаӡам. Аԥсуа телехәаԥшра анаадырт раԥхьа иеиднакылаз аусзуҩцәа дырхыԥхьаӡалоуп Заира Бигәааԥҳа, зус ҭакԥхықәрала иазнеиуа, имааԥсо аӡә лакәны дрыԥхьаӡоит лҩызцәа. Алеишәа ҷыда лымоуп, аха диашаҳәаҩуп ҳәа азгәарҭоит ибзианы дыздыруа. 35 шықәса ҵуеит лареи сареи ус еицаҳуижьҭеи, зынӡа сқәыԥшӡан са санаанагаз ара. Даара иџьбароу, злеишәа цәгьоу ԥҳәызбоуп ҳәа сзеиҭарҳәахьан азын, даара сегьлыцәшәон, аиаша шәҭахызар. Иахьа уажәраанӡагьы дыԥҳәыс џьбароуп. Адунеихаан ушьҭахьҟа ацәгьа зымҳәо ԥҳәызбоуп. Акы угәамԥхозаргьы иуалҳәоит уҿаҿы. Илыцәгәаақәагьы рацәоуп, аха ҳа ҳлыцәгәааӡом. Абра астудиаҿы аус еицаҳуеижьҭеи, ҳацәгьеи ҳабзиеи, абра зегьы ҳхаҳгахьеит. Аибашьра анцоз аума, уаха абри аҵх иҟаз ак ҭыхны ианааргалакгьы амонтаж ҟаҵаны, ашьыжь Бзыԥҭа ицаны, Пицунда ицаны, убрантәи акәын изыргоз, иҭаҩыз зегьы убрантәи акәын аефир шыҟалоз. Уи аибашьра ахьынӡацоз Ицәынҳа уҳәар, ателехәаԥшраҿы Заира еиҳараӡак абри аматериал иааргоз зегьы итәаны, монтаж ҟаҵаны, аефир ахь ирышьҭуан. Аиҩызараҿоума, Заира дахувамгыло ҳәа акгьы ыҟаӡам. Ианаҭахугьы дыџьбароуп. Ус уҟамзар, аус бзиангьы иуҩит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Аԥсуа телехәаԥшра еснагь аџьабаа ацуп, аха иахьа уажәраанӡа лара илыллыршеит дызҿу аус амаҵ ламысцқьала аура. Заира бзиа, Заира џьбара, Заира, шәхаки лабаки шырҳәо еиԥш, зегьы злоу, ԥышәа бзиа змоу режиссиор бзиа, ирацәаны аус быцзухьеит сара хаҭала, ибыцухьоу рацәаҩуп, бызҭаху рацәаҩуп, аус быцура иаҳәогьы рацәаҩуп, акыр шықәса аԥсуа телехәаԥшра багымхааит, абра бара бԥышәа аҿар ирымабдо, убыс аамҭа ирацәаны имҩаԥыбгааит. Зусура бзиа избоу, иагхарызеи ҳәа ацклаԥшра ду аҭаны иазнеиуа Заира Бигәааԥҳа ателехәаԥшра апроектқәа акыр режиссиорс дрымоуп. Лусура ласуп, илахҿыхуп. Аԥсуа телехәаԥшра аҩбатәи лыҩнеиԥш дазыҟоуп. Аус лыцызуа лҭаацәара иалҵыз реиԥш дрыхәаԥшуеит. Абас ҳаҭыр сықәҵан шәахьсыхцәажәаз, сшыҟаҵәҟьаз ахьышәҳәаз, даара сгәы иахәеит. Даара сгәы иахәеит. Агәабзиара Анцәа исиҭар, иҵегь аус зурц сҭахуп, иҵегь сшәыдгылазарц сҭахуп, сԥышәа шәымазарц сҭахуп, зегьы иҭабуп идуӡӡаны. 70 шықәса маҷӡам, арҿиара знапы алаку изын иагьырацәам. Аԥхьаҟа аусура агәыӷра адызҳәало, «Сааԥсеит» ажәа зжәар иалам, лҩызцәа рыгәҭа аҟазаара насыԥ дуны илыԥхьаӡоит. Алхас Ԥсардиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абаҩрҵәыра амш иазкны Аӡҭарчы Дем аҟны имҩаԥысит ареспубликатә спорттә еилакы еиҿнакааз аӡсаразы атурнир ду. Аиндаҭларақәа ирылахәын 7 инаркны 17 шықәса рҟынӡа зхыҵуаз ахәыҷқәа, 70-ҩык рҟынӡа алахәылацәа, дара қәрала хә-гәыԥкны еихшан. Аицлабрақәа реиҿкаареи рыӡбареи иацхраауан Краснодарантәи иааз аԥышәа змаз аспециалистцәа. Атурнир хыркәшахеит, аха аӡсаҩцәа қәыԥшцәа ирзыԥшуп аҽазыҟаҵара ҿыцқәа, ԥхьаҟатәи аиааирақәа. Сара аӡысрахь сныҟәоит ԥшьышықәса. Есԥхынрак, шьымҭан амшын аҿ сыӡсуеит, шьыбжьон абасеин аҿ. Саныхәыҷыз саб исаҳәеит, аӡысрахь уцароуп, уи угәабзиара азыҳәан даара ибзиоуп. Нас убри аниҳәа, иаразнак сцеит аӡысрахь. Зныкымкәа ҳцахьеит Урыстәыла, Славянск на Кубани, Шәача, уа ибзианы ҳхы ааҳарԥшит. Актәи аҭыԥқәа ҳгахьеит ирацәаны. Насгьы уа иҟаз аӡсаҩцәа даара иӷәӷәан, аха ҳаргьы иаҳбзиан. Дҳәыбын — Алашарбага амаршрут ала атроллеибус аныҟәара шьаҭанкыла еиҭашьақәыргылоуп. Иазгәаҭатәуп ари амаршрут ала атроллеибус аныҟәара аамҭала ишаанкылаз иҟаз ауадаҩрақәа ирыхҟьаны. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭазы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Ахәаша, нанҳәа 14 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, идыдуеит. Уахынла 19 — 24, ҽынла 27 — 32 градус ишоуроуп, амшын аӡаҟәандара 27 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара иашәымган.